Proszę tyle nie nagrywać, bo się skończy Ja dopiero zaczynam. Czemu akurat nas pan nagrywa? Nie, ten zespół, proszę, ale was też. Dobrze. Pięknie śpiewał. A jaki face? Gdzie na fejsie, żeby było? O, wow! Nie wiem jak mam to zrobić. Ona zawstydza mnie. Strach ma tak wielkie oczy, wokół ciemno jest. Czuję się jak Benjamin i udaję, że śpię. Może walnę kilka drinków, chyba nakręcą mnie. Nakręcą mnie. Nie wiem jak mam to zrobić, by mężczyzną się stać i nie wypaść ze swej roli, tego jak pierwszy raz. Gładę czule jej ciało, skradam się do jej ust. Może to jeszcze za mało, aby siebie mieć. No, aby mieć, czerwony jak cegła, rozgrzany jak piec. Muszę mieć, muszę ją mieć. Czerwony jak cegła, rozgrzany jak piec. Muszę mieć, muszę ją mieć. Nie mogę tak odejść, gdy kusi mnie grzech. Muszę mieć, muszę ją mieć. Nie wiem jak to się stało, ona chyba już śpi. Leżę obok, pełen wstydu, krótki to był zryw. Będzie lepiej gdy pójdę, nie chcę patrzeć jej w twarz. Może kiedyś da mi szansę spróbować jeszcze raz. No jeszcze jeden raz. Czerwony jak cegła, rozgrzany jak piec. Muszę mieć, muszę ją mieć. Czerwony jak cegła, rozgrzany jak piec. Muszę mieć. Dziękuję.